Iyo bagiye kubaza akantu ariko. Akahe, None baby? wewe ukora iki basi nk'iyo utari nko ngaha muhira? Nakahe kazi? Akaririmba gusa maze iminsi numva ngo iyo nkeneye umwana ndamurya, muga ndamurira mu ndoto nima. Uwo mukoshi twigiye, ndacafise byinshi byo kwereka, urekane n'uwo mutira mwakureka. Tanu twagiye tudashika nihe? Nk'ubu inyota iri no mu kunyica. Ntasindira urukundo Adamu na Eva, ubu bose ntibandura inyeri, ntibashobora ku biro barabugene boba. 500 cigarettes. 500 cigarettes. Baby, umeze fresh baby. We nakubwiye man, werabuze ubu niwashika kwirya nzu nziza. Inzu nziza muri kano gace barayizi, nta yindi. Uraza we ingo. Oya, aha nimba kukubesha. We wingo. We rega je muri kano gace basi izina ryanje ntaryo bazi. We wingo, we ikintu ukora uraza babazi ati inzu nziza iri muri kajya gace niyi. Baca bayikurangira niho iwacu. Oya, we ntugire ikibazo, usanga kuri portail nyine ndakurindiriye. Wewe bandanye ugira ushike n'ibirometero bikeyi. Mbere ni nk'imetero nke ingo nta na kimwe. 500 cigarettes. Sinizera kuza kuhatora. Nagerageje kuraba nyine ukuntu wandangiye, hama ndahatora. Yo baby, je kweli ndakwemeye, umunyabwenge ndakisiga. Baby, ndiyo zana sikuru byagenze neza. Aje byagenze neza. Ewana uranyumije vraiment. Uraciye ubwenge. Akoze mbere hari undi waza, nta kibazo. Wapi baby, cyo urabona baby, basi we nuko utabizi. Basi je namuzehe twagirana ikibazo morning imana. Twagiranye ikibazo eh. Wewe. Shaka je basi muzehe basi ni umuntu afise amafaranga gusa nyaragoma ashaka kwigira umuntu w'umumesha, ntamenye yuko amafaranga nanje nzoyaronka man. Je mbere nk'ubu rega nk'ubu usanga ariko aranyumviriza. Ahubwo mbere wewe nkwereke. Ca twiganira twigira mu nzira dutembera. Oh, ntaso. Reka na je mba nkumbuye gutembera. Nguma aha mu rupangu, burya ndi umwana wo mu rugo, ntupfe kumbona ubu. Wow, umwana w'umubyeyi nyine babandi usanga baguma bugaranye. Je nyene ubuzima gusa burya buzima ntibundyohera, mpfa kububamwo gusa. Ntibundyohera. Iyo none bagiye kubaza akantu ariko. Akahe, None baby? wewe ukora iki basi nk'iyo utari nko ngaha muhira? Nakahe kazi nyine ukora? Wow, c'est une bonne question. Ma chérie, basi urabona jewe iyo ntari ngaha muhira. Nyene nanjye narivumburiye akantu ko ku ruhande kiwanje. Wewe. Ndandaza fashion. Ariko kwa Monte fashion. Undazi we gusa nuko nyene jewe wowe hariya mu ndahumva, basi wowe ndahumva, hariya mu ndahumva. hari iwanyu hariya mu misozi nta bintu byinshi muzi gusa nyene ntushavure. Oya, Abona nyene nyene ndahumva. ne wewe jaje niyo ntidandariza impuzu z'abambazi zaba z'ubumesha. Je nivyo nikorera. Yana, fresh. Ah, twagiye. Tugende akwereke n'iyindi mishinga dufise twe na muzihe. Twe na muzihe rega turi mu bindi bintu byinshi. Ubukene buragatsindwa, inzara iranyica uno munsi, sigaye mbega ngo nibuka n'indirimbo naravyibagiye shahu, ubu narisazi. Wewe. Hari akaririmbo gusa maze iminsi numva ngo iyo nkeneye umwana ndamurya, muga ndamurira mu ndoto nima, ndamwumva mu birenge, ndamvumva mu bisusu, ndamvumva mu mutwe ndetse no mu mukondo. I don't want peace. 2025 yaransize, 2026 sinzi kigenda nkateye inda nkeshi ku bushuhe sigaye mfise he. I want problems always. Nza Eliya. Basi bebe, urabona ikintu kandi akubwiye iyo twe na muzihe dufise ubuzi bwo ngaha ni ukububomora tukawubaka paradizo, akaba muri paradizo hasha tukiremera paradizo. Rega Imana ugira duhaye ubwenge twe niko tutabukoresha neza. Urabona utwo tumayibobo twose no gukura umuntu akaja guta muri Kongo. Jesus is Lord. Wewe nibyo niko ndakubwira. Basi urabona nka wewe, basi wewe inkuri nagushira mu rugo ukitwa wewe izina rya kabiri ry'iwanje yo n'amahirwe tuzobugize atandu hantu woyasanga. Iyumvire basi buri nko muri paradizo. Ishaka ubyumvire mu mutima, imagine uri muri paradizo ubyumva gute? Eh, nkaburya kwa Adamu na Eva. Wewe urabona wewe kwitugirira muri paradizo nka Adamu na Eva atagira n'iki. Cyose cyo. Mayibobo gira mwe mwasimvye urukundo Adamu na Eva. Ubu bose ntibandura inyeri, ntibashora ku biro barabugene boba. Ash, namwe ntacyo ndabayagiye. Urukundo rwanyumyeho mbona umenga ivyo bishatsi, mbona umenga ntimunimwe ntizobata akanyanga ibiri. Berekana n'uwo uwo mukoshi twigiye, ndacafise byinshi byo kwereka. Urekane n'uwo mutira mwako, reka ako n'agahinda k'ukuntu tugiye tubushibure muri ko twigire. Bebe, urabona reka ibintu nashaka kukubwira si bindi. Wera ko nakubwira ati uramutse unyizeje no gutuza mu buzima hamwe nawe utangara. Reka biziwe nta n'imodoka ushobora kubuzi gusa, reka nokiza gutwara imodoka. Reka izindi we nuko ubonye izi ni iz'akazi, niho izo gutembera Ferrari. Wewe. Hari niyo bitwa Bugatti. Reka we nshobora kubyemera, Jesse niko ndabesha. Je nari nzi ko uri umusore w'umutindi, sinzi ko zinari iziwanyu. Oya, gusa je ikintu nashaka kwerekana si urumva je mu buzima kuntu umeze, shaka kwerekana amafaranga iyo ndiko ndarisha iyo ndiko. Wewe. Oya, ibintu by'amafaranga sibyo mba shaka gushira imbere. Niyo Abandi wanyu nyene mpamvu. murarenze kwe. Twe ubuzima burahari, turifashe, twe ni sawa. Ibintu bimeze bo. We rero we nzogushira muri paradizo. Izi modoka urabona izi ndiko nakwereka izi zose, izi zofata zizitwaza gukura za mayibobo tudishibura hanze aha tuhagire muri Eden. Oh wow. Jewe nivyo nakubwira nuko nyene. Imisi 5 twagiye tudashika nihe no nk'ubu inyota iri no mu kunyica. Nawe uratangaje, ariko ntihajye imbere gato inge tugende, waragutamwe afise ibintu sinumva inyota. Arantama. Yo, ino umuntu w'umukire we ingute. Tugende nabi. Tugende. Turaba. Urabe twagiye. Byo gukwega karembwe mu kuzimu ntandaziri. 500 cigarettes. Ujya mutipe mbona ajya reka tunazitabe ajya. Ndaragiye, genda. Ujya no mukundana ahubwo abo mwaratitutse ahubwo rero. Ah, nari nzi ko umuntu w'umukire arambesha. Ahubwo rero icyiza rero umvirize, we subira inyuma, nishike jene ndamubaze. We subira inyuma. Umugabo sister wanje yanyeretse, yarambwiye ati arananye naragafashe ni ngaha gatowe ngo hitwa kwa Monte uhandangira mbere. Monte amushakira iki? Mbega sana musaza wa mukobwa basi wese ko ari jewe bose ni ngaha, bose ni ngaha kabisa, ni kariba aho. Karibu bu, karibu ni Felise, ni jewe bahanzi. Unaniona ni jewe Monte. Wewe. Felise 5000. Karibu kibisa. Turiko turadaraza n'isoko kivuga. Ambia karadandaza. Wewe muteye. Sijewe nukuri cyangwa motani wewe. Oya, ariko cyari kinzanye, ariko umubiri cyari kinzanye. Sister wanje yatwa turi kumwe hajya gatoya. Sister wanje wamwitwa Santa. Santa arumva rero vraiment arumva twashitse ngaha, ariko rero yambwiye ati yamutse ndamubwira ati subira inyuma je nishikire nje kumubaza. None ati muco mubiri ni adela jabanga. Ibintu biraba sinzokongera no kuri mubabari. Agende agende ukuntu yagambye ngo sister w'iwanje yo ambwira ati ari igihingwa yajya kitanaza fashe yo. Ni cy'amateka maze ngize kugira ngo ajya mu nyuma atanazitabye hajya. Ubu muri 2026 Yego. abahungu bubaka agahungu kose gakenye kavuga kabya avuga ngo barakunda. Je namubajije ati witwa Montani ninde, ahita ambwira Aya mubwiye ngo afise amamodoka n'amamodoka urazi ngaha. Aya nacyo natugire saa musaza, ndabona ibintu kari hatari. Kandi izo mbwa z'imbwa baziza gutera umuntu ngaha muri fashion ani ngene kayishinda uwo muntu aho guhiga itike muje muri Dubai, igihugu kiguma kibarungika mwishinga mutera umugozi ngaha mwaka shatu tabako.